Omo, my people, no be small thing o. Our relationship therapist wey dem dey call Blessing CEO, government don demolish her house. Hey, omo, this one shock o. As una dey see for this screen so, Blessing CEO dey cry like a baby. Oh my God. She dey cry. Imagine somebody don spend money, a lot of money, for building. Say, okay, fine, if dem don do this one now, see how e be, see how e no be. After you don spend all your, in fact, your life savings, maybe na you just put for there. You see say government don demolish the house. You see one thing wey I no just like about this Nigeria government, na be this. Dem go demolish somebody house. You, wey you know fully well say this person, e spend a lot of money in this place. They can never say, oh, before they demolish am, make dem inform the person, or make dem, okay, like, dem dey see 50% of the money wey e take build the house before they demolish am, or even if they don demolish this house now, as this Blessing CEO just dey so, they no go lie lie give am shishi from the house. And it's sad, it's very bad. Na wetin I no like about this Nigeria government, na I no just like. Imagine even Edo State that day, na so Obaseki wey e come to Edo State, come destroy am more. Na so that one dey demolish people house. The work wey e work for the tenure wey e dey, wey e take dey, the years wey e take dey there, na to demolish people house, na e be work there. Dem put am there o, make e go work so that at least make Edo State be a better place. Na im dem put am there for, but dem put, at the end of the day, na to go destroy people house wey dem don already build already, wey dem dey manage. Na e go demolish. I no know wetin be those people problem. Even if una wan demolish somebody house, una no go inform am, which is very bad. See this Western world, the thing wey make me, I can never, every time I go dey use them dey compare, because something like this no fit happen, not possible. Even if before they do that house, or before they say, oh, road, e kill the house, this house, so they wan carry road pass here, or this one, that one, they must inform the person wey e get the house. They go go to court, do everything the way e suppose be, the necessary thing, the document, everything. They go put everything in place before they say they wan demolish somebody house. But Nigeria, no way. They can never do something like this, which is very bad of them. E no nice. Imagine now, the poor woman now dey cry up and down like a baby. Just imagine it, because normally, nobody see the way we dey look for this money. Only God know how we take dey get am. At the end of the day, get the money finish, you just wan use am well. Okay, make I comot for rent, or this one na uncompleted building anyway, wey she don dey build. Whether na uncompleted building o, whether I don finish the house, it doesn't matter. What matter here is that the money wey e don spend for this house, at the end of the day, you see say na demolish, they demolish the house for her. Without, they can't even say, "Okay, we are sorry." They can't even say, "Okay, let me see." Make they see wetin they fit do about it. They cannot. They will just do it. They will just go free. E no make sense o. Blessing CEO, our relationship expert, according to you, normally na me, we dey fight sometime, but this one, e pain me. I no fit lie. I no fit say because of, no. This one na bad thing. This one na where somebody don spend money finish. You see say wetin you don spend that money for. E just be like you put money for business. At the end of the day, tell you say, "Oh, the business crumbled." This is it. Somebody go start for square one, which is very bad. I feel for you. I feel for you, seriously, but we no know wetin we go do anyway. But Nigeria government, una need to do better. Una need to do better than this. This one no be the problem wey una dey face. The country dey face so many things. No be this one to dey demolish people house. No be e be the problem. I no understand. Ha! I wonder o, I wonder the kind of mind many of una get for that country, because I no understand. Somebody go suffer finish at the end. See this lady that day, is Evan Okurabi. Yeah, this Nollywood actress, na so una do am. House wey e be for im mama, na so una go there. E no make sense. Many, many people like that wey we know, una no don demolish their house for them, which is very bad. Anyway, Blessing CEO, take heart, please take it easy. Ha, wow.